L'hyperbole. Comparez ces phrases. Il est courageux, c'est un vrai lion. Il est rusé, c'est un loup. Ici, on a exprimé la même idée de façon différente pour produire plus d'impression et d'effet sur le lecteur. Donc, l'hyperbole est une figure de style qui permet de décrire ou d'exprimer une idée avec exagération et excès. Par exemple, ses moindres actions lui semblent des miracles. Je crois que je pourrais rester 10 000 ans sans parler. L'hyperbole sert à exprimer un sentiment fort, que ce soit de joie, de douleur, d'admiration, etc. Par exemple, à travers les 1000 émotions qui se disputaient ma pensée. Elle permet aussi de décrire. La pluie tombe à flot. Persuadé. Vous devez le choisir car c'est le plus fort. Exprimer une ironie ou bien une critique. C'est vrai, vous êtes le roi, vous pouvez tout, mais cela, vous ne pouvez pas. Procédé de l'hyperbole. Alors, parmi les outils de l'hyperbole, le vocabulaire ou bien le lexique fort. Par exemple, un regard mélancolique. Les pluriels. Ils nous prendront avec leurs 1000 bras, leurs 1000 visages. Les superlatifs. Je me sens le plus heureux et le plus chanceux. Des préfixes, comme un chauffard, une femmelette, un garçonnet, etc. Des adverbes comme beaucoup, tout, toujours, adverbe en mot, etc. Par exemple, je n'aurai pas du courage éternellement. Il est tout rouge de honte. À noter que la plupart des figures de style servent à exprimer l'hyperbole, comme la comparaison, la métaphore, l'antithèse, la gradation même, l'énumération, etc. Voici quelques exemples. Se mêle comme un refrain horrible à toutes les paroles. Nous allons tous porter cette plaie aux côtés pendant des siècles. Tantôt grotesque, tantôt sanglante, tantôt sombre et fatale, à travers les 1000 émotions qui se disputaient ma pensée. Je vous propose quelques exemples d'hyperbole. Oui, mon frère, je suis un méchant, un coupable, un malheureux pécheur, tout plein d'iniquité, le plus grand scélérat qui jamais ait été. Chaque instant de ma vie est chargé de souillure et n'est qu'un amas de crimes et d'ordures. Oui, mon cher fils, parlez, traitez-moi de perfide, d'infâme, de perdu, de voleur, d'homicide, accablez-moi de noms encore plus détestés. Le seul bruit de mon nom renverse les murailles, défait les escadrons et gagne les batailles. Le plus grand scélérat que la terre ait jamais porté, un enragé, un chien, un diable, un turc, un hérétique, qui ne croit ni ciel, ni enfer, ni loup-garou, qui passe cette vie en véritable bête brute, un pourceau d'épicure, un vrai sardanapale qui ferme l'oreille à toutes les remontrances qu'on lui peut faire, et traite de bile versé tout ce que nous croyons. Tu me dis qu'il a épousé ta maîtresse, crois qu'il aurait pu faire pour sa passion, et qu'avec elle il aurait encore épousé toi, son chien et son chien.